Da ni wedi cael trafod efo ystod o bobl o wahanol mudiadau, rhai aelod o cynulliad yma hefyd, ynglyn â sefyllfa'r Gymraeg. A lot o bobl yn cefnogi yn y bon yr hyn mae Gymdeithas yr Iaith wedi bod yn galw amdano fo, yr angen am pecyn o bolisïau sy'n mynd i sicrhau bod y Gymraeg yn tyfu debyg i'r 6 pheth dyn ni bod yn galw amdano fo. A dyn ni wedi cael cyfle i trafod y mwy manwl ynglyn â addysg a diffygion dysgu Cymraeg fel ail iaith, yr angen am addysg Cymraeg i bawb, ac y mwy manwl hefyd ynglyn â'r system gynllunio a'r angen i wneud yn siŵr bod y Gymraeg yn ystyriaeth yma a bod anghenion lleol yn fan cychwyn i'r system gynllunio mwyn diogelu'r Gymraeg. Felly mae'n hawdd iawn anobeithio ar adeg fel hyn ar ôl datganiad gwbl anobeithiol gyda'r Llywodraeth chydig wythnosau yn ôl, ond dwi'n meddwl bod heddiw wedi bod yn gyfle i ni canolbwyntio ar be ydy'r atebion polisi cadarnhaol sydd ei angen i wneud yn siŵr bod y Gymraeg yn tyfu a bod pobl yn gallu byw yn Gymraeg. Wel, o ran addysg Gymraeg, o ran cynllunio, o ran hawliau iaith yn y safona, dwi'n meddwl bod angen parhau i bwyso ar Llywodraeth Cymru, bod angen parhau i lobio gadarnhaol hefyd a rhoi ffyrdd, fel da ni wedi wneud efo bil cynllunio amgen, iddyn nhw cynnwys y pwyntiau sydd angen i cynnwys o fewn i cynlluniau. Ond mae heddiw yma hefyd yn gyfle bwysig i ni fel Cymdeithas paratoi am trafodaeth da ni'n cael fory yn y beti strategaeth ni dros y misoedd i ddod, pa bolisïau da ni'n mynd i ganolbwyntio arnyn nhw, ac o ran yr ymgyrchu y gweithredu uniongyrchol da ni wedi bod yn wneud, pa ffurf yn union mae hwnna yn mynd i gymryd felly.